بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Musidɓe julɓe jentotooɓe men o plateforme amen ka Facebook, Union Duɗe Europe, haray meɗen salmina on lanndo siɗen e jam. Haray ko darsu men ɗiɗaɓo on wonɗen ko jokkitagol hannde ko yowondiri e suumayee. Haray si on annditi darsu men arano, en ƴettino ko honno suumayee jaɓɓortee, ɗum ko waɗatnoo en ɗum ko Oustaz Mahmoud Londo. E yeesuɗen, innuɗen kadi ko honno hoorirtee, Alhaji Ousmane en waɗani en ɗum, wonɓe Liège, e Bruxelles du moins. Yilti aranɗen ko honno hoorirtee, maa ko ɓure honɗum woni e nder korka, Oustaz Abdallah waɗani en. Hannde kadi haray ɓe mari darsuuji tati daɓɓi e karamokooɓe tato, alhamdulillahi, ɓe juuta alluɓe. Haray ko ɓe woni e yewtande ɗi hannde, haray ɓe mari hannde ko darsu men arano on, ko hombo duwa hoorude. Haray en heɓay karamokooɓe yewtayɓe en ɗum ɗon. Yilto aranen e ko honɗum bonnata korka kan, e si on tii hoori, ko honɗum on tii duwa huntorde, e ko sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓuri en e yamirde ko huntorte. Si ɗum ɗon iwi, aranen fii problème sonnaaɓe ɓen, sonnaaɓe men ɓen hiɗen anndi haray suumayee on, kenen tahi ɓe mari ko innetee addima'u tabi'iyya, bi ma'ana ƴiiƴe ɗe ɓe woowata yi'ude haray ɗen ɗon, ko ƴiiƴe arayɗe e kala lewru. En yewtay ɗen, si ɗen hewɓi sonnaajo on, ko honno o waawirta gérirde ɗen kañum e suumayee on. Haray karamokooɓe men ɓen tato hannde en fuɗɗoray e maketeeɓe ɓen Oustaz Abdoul Moumin Diallo. Abdoul Moumin Diallo haray ko jibinande Koundara. Haray ko Paris ɗo woni ko ɓe tooli, haray kadi ko ɓe duɗani en ko hakkunde Gambie kañum e Mauritanie. Haray ko hikkintinten ɗon kadi ko Oustaz Alpha Oumar Ba. Oustaz Alpha Oumar Ba ko jibinande Kindiya, ka innetee Missy Kisse, haray ɗum ko e nder Mambeya on. Haray Oustaz Alpha Oumar Ba, haray ko Spain woni ko ɓe jooɗi, ka innetee ɗon Barcelone. Haray ko hikkintanta en ɗon Oustaz men tataɓe men ko Oustaz Mouhammad Alpha Ba. Ɓen kadi haray ko Belgique woni ko ɓe tooli, ko Liège woni ko ɓe woni. Haray Oustaz Alpha Ba ko waɗuɓe Kulliyatul Usul Fiqhul Muqaran, haray ko Syrie woni ko ɓe janngi. Haray kadi hiɓe jeyaa e karamokooɓe men jannooɓe nde nokkuure men wiyeteende Liège. Hiɓe jeyaa kadi e imaamuuɓe joganiiɓe juulirde wiyeteende Masjidu Taqwa. Haray ko non kazalika Oustaz Alpha Oumar Ba ko Kulliyatu Da'wa Usuluddin woni ko ɓe waɗi ɗum ko Jamia Islamia. Haray ko ɓe karamokooɓe ɗo tato woni ko marɗen ka kiikiiɗe ɗo. Haray inchallah en fuɗɗoray Oustaz Alpha Oumar Ba. Haray Oustaz Alpha Oumar Ba, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Oustaz Marela. Naam, ñannden en yewtuno wonde manna ustaasɓe men ɓen, ɓe yewtuno en moƴƴere moolanaande ko woni suumayee. Haa jooni en fow hiɗen faalaa hoorude. Yandi mofte ɗen fow no duwaa hoorude, kaa no woodi ɓe korka waɗɗii, no woodi ɓe korka waɗɗaaki. Haray ko homɓe warɗen ko yewton men e fii yimɓe ɓe waɗɗii, ɓe korka waɗɗii e mum? Haray on jaaraama, Ustaad Marela, alhamdulillahi rabbil alamin. خلق الخلق ليعبدوه وأمرهم بعبادته فأطاعوه. Haray hiɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, taguɗo tagoore nden, o tagiri en fii yo en rew mo, e o yamiri en yo en rew mo, ɗoftiɗen. Haray hiɗen yetta mo, juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, toranooɓe kamɓe e ɓeynguure maɓɓe e denndaangal gomɗinɓe ɓen, jokki laawol maɓɓe ngol, moƴƴere e kisiyee haa ñande darngal. Ko adii kon fof, haray meɗen jarna on Ustaad Marela e ceernooɓe men wonuɓe ka Union Duɗe ɗo, e ɓe ceernooɓe ɓe wonduɗen ka duɗal, ka winndannde men hannde ɗo, Ustaad Mamadou Alpha e Ustaad Abdoul Moumin, e Ustaad Ahmad. Haray ko wano non, jarnen kadi feƴƴunooɓe, hiɗen torii golleeji men ɗi yo Allah jaɓu ɗi, o waɗa fii Allah. Hara ko ɗum woni ko waɗirɗen. E haray wano maakirɗon non, ɓeya yewtike en ko wi'etee ɓure e ko woni e nduu ɗoo lewru. Jooni non, on anndi anndugol goɗɗo huunde nden, haray hino walla mo fii yo hittin fii mayre. Ɗoo yo en naatu taw ko hombo waɗɗii hoorugol, haray mi anndinay en taw ko korka honka wonɗen e wowlude, mi anndintina hoore am, mi anndintina gooto kala e men, e wondema ko wonɗen e wowlude fii hoorugol ko hombo waɗɗii, ko en anndu taw ko wi'etee kon hoorugol. Hoorugol ko wi'etee ɗum ko jogitagol, haɗitagol, reenugol hoore muɗum e waɗugol ɗen ɗon golle saa'i happaaɗo. Jooni haray ko wi'etee korka, ko إمساك مخصوص في زمن مخصوص عن شيء مخصوص بشرائط مخصوصة. Yani ko jogitagol, haɗitagol ñaamugol e yarugol e denndaangal bonnayɗi korka ɗin, Imma bonna fow maa ɗuyta baraaji ɗin fuɗɗude ka fajiri goongaajo on feeri haa naange muta. Ɗun ɗon non ko huunde hertiinde e zamaanu hertiiɗo. Zamaanu kan ɗon korka ko lewru suumayee. Hoorugol ngol kadi naa e piiji ɗin fow, ko e piiji yogaaji ɗi Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yamiri en yo en reenu terɗe men ɗen e ɗin ɗon. O waɗani en ɗun ɗon kadi conditionji. Haray ko kaa ɗoo korka wonɗe e wolde fii muuɗun, ko homɓe kaa ɗoo waɗɗii? Jooni, ɓawto ɗun ɗon, haray Allah subhaanahu wa ta'aalaa kaa ɗoo korka ka o farli e hoore meɗen, hika mari ɓe ka waɗɗii e hoore muuɗun. Hiɗen anndi wonde diina kan Allaahu on addiraali ka fii sattinangol en, maa fawgol en ko en townataa. Ko o addiri ka, ko yurmeende men e ko nafata en hannde e janngo. Jooni non nde tawnoo ɗun, hino woodi woɓɓe goo ɓe tawata hiɓe, ko ɓe tagaaɓe, kono ɓe hewtaali ka ɓe hoora maa fewndo ɗon, Alla no waɗii ɓe alhaali ɓe waawataa hoorude. Jooni haray korka ko waɗɗii ko e dow julɗo, hellifaaɗo, marɗo hakkil, jooɗiiɗo, hattanɗo. Ɗun ɗoo woni ɓee ɗoo woni ɓe korka waɗɗii e hoore muuɗun. Jooni non, si Alla jaɓi, en aray jonnugol ɓee ɗoo fow. Si en wi'ii julɗo, haray ko hombo woni naata ɗon e ɓee hedditiiɓe ɗoo kadi fow, insha Allahu Rabbul Aalamiin. Haray ko ɗun ɗon mi waawata fuɗɗorande en taw. Naam. On jaaraama, Oustaz. Haray musidɓe julɓe, ko Oustaz Alpha Oumar Ba, wonɓe Barcelone, wonno ko waɗani nde yewtere ɗoo. Haray en hikkitinay ɗon Oustaz men Abdoul Moumin Diallo, haray ko wonanɓe en Paris kadi, haray ko kamɓe kadi ɓe jeyaa yimɓe joganiiɓe en duɗal men wongal ngal Grigny, haray ko ɓe jannooɓe ton ɓen kadi. Haray Oustaz Abdoul Moumin, en gelike baraaji ko woni e nduu lewru, e darsuuji ɗi yewtunoɗen ɗin, en gelike kadi ko honɓe duwaa hoorude. Haray kadi ka korka ka Allah subhanahu wa ta'ala eɓɓani en, haray himo yeeti en ton kadi ko bonnata ka fii en woɗɗito ɗun, fii en heɓu baraaji nduu lewru. Haray yalli ɗo waawi men yewtude yoga e bonnooji korka ɗin? Na'am, barakallahu fika ya Sheikh Alpha Marela toolaniiɓe en Paris. Haray en jarni Sheikh Alpha Umaru jooɗaniiɓe en Barcelona, battane maako ko ɓe yewti en kon. Haray, insha Allah, wa ma tawfiqi illa billahi, wa usalli wa usallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina. Summa amma ba'd. Musiɓɓe tedduɓe, haray wano nanirɗon non, haray korka kan, ɓe yewtii en himme makka, haray laa sakka kala ko huunde marnde himme wano korka kan nii, haray hino woodi ko bonnata ɗun. Haray non neɗɗo on, ɗoo yo a himmiri waɗugol moƴƴere nden, eto howaande tawo woɗɗitoɗaa ko bonnata nde kon. Haray hino jeyaa e ko bonnata korka kon piiji. Haray hino ton ko bonnata, hara ko yoɓugol tun waɗɗii on tigi. No woodi ton ko bonnata, tawa haray hakkee ko bononda on mawni, haray on tigi yaafantaake yoɓugol tun, mais ɓe faway mo alamaani. Haray hino jeyaa fuɗɗoren ko ɓuri mawnude kon, ko ɓuri waɗde e himme, ko ɓuri wonde dangereux e ko goɗɗo bonnirta suumayee on, ko fawata mo donngal, haray ko aljima'u. Wano Cheikh Alpha Marella holliri non non, fii raɓɓinɗingol tan on, haray jaraa janngugol nassuuji ɗin, haray ɓay ko alhamdulillah heɗiiɓe ɓen fow, haray ko pulaar on ɓurata faamude, haray ko firo ngon tun waɗeten. Haray naam, toɓɓere atiinde ko bonnata korka goɗɗo, haray ko renndudugol e sonnaajo mun, tawa kamɓe fow ñaawoore nden. E kala rennduduɗo e sonna mun, hiɓe anndi ñaawoore nden, hiɓe hoori, haray laa sakka korka on tigi kan, haray ka boni. Wonaa yoɓugol tun haray woni ko waɗɗii mo, wano ɗiya bonondaaji, haray hino waɗɗii mo ko wi'etee kaffaara. Fii honɗun? Sabu gorko gooto wano Abdurrahman ibnu Sakhri Dawsi, ɗun woni Abi Hurayra, no o yewtiri en non, o wi'i, ñannde goo meɗen jooɗii ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, tuma nde arnoo ɗon gorko gooto. O hewti, o wi'i, "Nelaaɗo, mi halkike." Nelaaɗo maaki, "Subhaanallahi. Ko honɗun halku maa?" O wi'i, "Mi yanii e ɓeyngu an." Haray wattanen yila ɗoo kadi taskore moƴƴa gorko on ko wi'i kon, "Mi yanii e ɓeyngu an." Donc, en anndii ko kanko yani e debbo on. Debbo on, donc, haray kaffaara on waɗɗoytaako mo, sabu ko yanaaɗo e hoore mun. E o wi'i o yanii e ɓeyngu makko, ñalorma suumayee, himo hoori. Si tawno woniino ko seteeɓe walla ko nawnuɓe, ɓe ngantini, haray no ɗun ɗoo wontaano ella, kono ɓaa tun woni himo hoori, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam lanndii mo, "Ene, hiɗa waawi heɓde daande ko rinɗinaa?" O wi'i, "Mi waawataa heɓude." Nelaaɗo maaki, "Est-ce que hiɗa waawi hoorde lebbi ɗiɗi jokkondirɗi?" O wi'i, "Mi waawataa." Tawde non haray ko non woniri, o waawataa, wonaa kanko woni suɓaade ko waawataa. Ko ɗum addi haa o yanude e ɓeyngu makko ñalorma suumayee. Nelaaɗo maaki, "Ene, hiɗa waawi ñamminde miskinaaɓe 60?" O wi'i, "O alaa, ɗum ɗoo kadi o waawataa." Après Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ñiiɓi seeɗa, ɓe kontini ko ɓe wonnoo e yewtere maɓɓe. On tuma goɗɗo addi sadaka, maanaa ɓe faagaare. Ɓe jonni mo, ɓe wi'i, "Ko honto lanndinooɗo naane o woni? Ko honto wi'inooɗo halkike on?" Gorko on o wi'i, "Hino ɗoo." Nelaaɗo maaki, "Ƴettu ɗum ɗoo, yahu ittaa sadaka." Tawde o alaa. O wi'i, haray kanko gorko on o wi'i, "Alaa hatonjinɗo, ɓurɗo men hatonjinde ɗum ɗoo." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi'i, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe jali, ɓe jali tawde no kirɗi, kala ko yewta o wi'ay o waawataa. Nelaaɗo maaki, "Awa yahu ñamminaa ɓeynguure maa nden." Donc hara en anndi kala yanuɗo e ɓeyngu mum ñalorma suumayee, si tawii sonnaajo on ko kanko provoki walla himo jeyaa e suɓagol waɗugol huunde nden, karamokooɓe ɓe wi'i haray kamɓe fow, haray kaffaara on waɗɗike ɓe. Kono si naa ɗum, haray ko gorko on tun woni ko waɗɗii. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko bonnata korka. Haray non ko ɗum ɗoo tun jogiɗen daliilu ko goɗɗo bonnirtee korka, kaffaara waɗɗoo mo, ɗum woni yiidugol e ɓeyngu mum. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden, haray ko jippingol maniyyu. Kala non no on tigi sabimbiniri jippagol maniyyu on, imma a nunni ɓeyngu maa, walla a memondiri e makko, walla a memiti, walla a filliti ndarɗe, walla on danndu en non ɗum. Kono si tawii woni a filliti ndarɗe ndaarugol ko tawata sabimbina e jippagol maniyyu, haray ɗum ɗon bonnay korka kan. Kono non haray ko yoɓugol tun woni ko waɗɗii oo ɗoo, wano karamokooɓe ɓen tindiniri non ka defte fiqhu. Amma si tawii non ko ɗaaniiɗo, hara o ɗaani o hoyɗitii, maanaa o yi'a ndiyan, haray ɗum ɗoo hay fus alaa ko waɗɗii mo, yo immo o looto lonngal, o kontina korka makko kan. Haray toɓɓere tataɓere nden ɓay nde wonnoo haray waɗu ton wonaa ko juuti, haray ko ñaamugol e yarugol wano anndirɗen non. Sabu Allahu subhanahu wa ta'ala daali, "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri summa atimmu siyama ilal layli." Allahu subhanahu wa ta'ala wi, "Ñaamee, yaron haa feeñana on fajiri on." Haray o khaytul abyadu ɗoo, haray ko fajiri on karamokooɓe woni ko firiri. On tuma timminiri on korka kan ka futuro. Si tawii non wonii ko on ñaamuɗo walla o yari, hara o yejjutu, hara o falju, o yejjitiino himo woori, ɗen anndi ka fuɗɗoode suumayee hino heɓa yimɓe buy. Haray sifa ɗum ɗon, so o annditii yo tuttu ko maɗɗii kon, haray ɗum ɗon battintaa e korka makko kan. Tawde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe maakani en, si tawii yejjitii hooruɗo, on tigi ñaami, o yari, o falju, haray yo o timmin korka makko kan, yo anndu ko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko ñammini mo, ko Allahu woni ko yarni mo. Hadiisi on ko muttafaqun alayhi. Haray hino jeyaa haa jooni e ko taƴinta hooruɗo. Ko taƴinta hooruɗo, yottoyagol ndiyan ɗan walla kala ko nantata wa ndiyan, wi'en wano ɓiraaɗan walla kala ko woni e hay ƴiiƴan, sabu ko ɗum addunoo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakude, ɓatike hombitoowo e hombiteteeɗo ka ɓe taƴa. Ɓatike, karamokooɓe ɓen non, ɗon hiɓe yeddondiri. No woodi woɓɓe wi'ɓe hombituɗo e hombitaaɗo on fow haray korka maɓɓe bonii, kono haray ko ɓuri sellude kon, ko Nelaaɗo maaki ɗoo ko ɓattike. Honno ɓattori? Pooɗoowo ƴiiƴan ɗan, so waɗaali attention, ɓattike ka ɗan feƴƴa, si ɗan feƴƴii tun korka makko bonii. Hombiteteeɗo on ɓattike ka o taƴa fii honɗun? Si ƴiiƴan ɗan ittaama e makko tun, o lo'ay. Ka lo'i woo, hannde kadi o waawataa hoorde. Haray ko nii karamokooɓe ɓen woni ko waɗiri, ɓe yaari e hadiisi on. Ko wano non, haray kala no ndiyan, walla ko nantata wa ndiyan, kala no yottoroyi ka jawfu, ka reedu hooruɗo on, imma ka kinal rewi, walla kala ka waawi rewde ka tawata haray ka jolɗe anndaaɗe ɗen, maadaama on tigi santirii pellet ɗan hewtii e makko, haray hannde kadi korka makko kan bonii, sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe jannuno gorko gooto no o salligora. E nder ko ɓe jannata mo kon, ɓe wi'i, "Si ɗa salligaade, timminaa sorkinagol ngol, illa an takuna saa'ima, si wonaa hara a hooru. Si a hooru, wata pooɗu ndiyan ɗan moƴƴa, sabu si a pooɗii ɗan, ɗan feƴƴii ɗon tun, haray ko faamuɗen kon, korka makko kan bonii." Ko wano non kadi, kala ko goɗɗo ƴetti, ko ƴetti, imma ko pikiiru, walla kala no waawi wonirde, tawa ɗum ɗoo jonnay mo doole, tawa jonnay mo doole, walla wa'ay wa si himo ñaami haa haari, walla wa'ay wa si himo yari haa ɗonɗiti, haray ɗum ɗon on fop, haray korka makko kan bonii. Ammaa non si tawii ko o yaltinɗo ƴiiƴan wano analysation, Ibnu Abbas radiyallahu anhu o wi'i, e ko bonnata korka ko ko naati kon, wonaa ko yalti kon. Ko ko naati kon, wonaa ko yalti kon. Ko ɗum waɗi haray hay tuure, si on tigi tuutii, si tawii yaltu, hay fuu si nattitaali, kanko Ibnu Abbas o wi'i, haray korka makko kan ka bonaali. E ko wano non kadi, haray no jeyaa e ko bonnata korka kan, on neɗɗo tewiiɗo, o sabimbini haa o tuuti, haray ko ɓuri jiccude e konnguɗi karamokooɓe ɓen, wonde haray korka makko kan boni. Si tawii non wonii hara tuure nden foolu mo, wonaa kanko looƴiti, haray korka makko kan bonaali, yo eto o tutta kala ko yalti e makko, wata o yiltintin. Haray, inchallahu, haray mi daro fewndo ɗoo taw. Ɓay haray karamokooɓe no woodi habbaaɓe. Barakallahu fiikum. On jaaraama, Ustaz. Haray si ɗon artoyde, on waɗanay lan moƴƴa fii yo hito ngon ɓurtu towde seeɗa, hay si ko écouteur ji ɗin. Naam. Haray ko hikkintinten ɗon ko Ustaz Mouhammad Alpha Ba, haray ko Belgique woni ko ɓe telani en, ko wiyetee ɗon Liège, haray ko jeyaaɓe e dirigeoɓe juulirde nden wiyeteende Masjidu Taqwa. Naam, Ustaz Alpha, haray sonnaaɓe men ɓen hiɓe heɓa problème ji heewuɗi e nder lewru suumayee ndun, sabu ƴiiƴam e maɓɓe ɗan yalti, maa ɗum ƴiiƴam ɓesngo, haray suumayee maɓɓe on boni. Haray non meɗen mari jiɓi liɓi moƴƴa non e fii telen ma ɗum, ko honɗum woni ƴiiƴam fiilayee, ko honɗum woni ƴiiƴam ɓesngo, e ko honɗum woni ƴiiƴam bonɗan. Haray fuɗɗoren fii ko yowondiri e fii ƴiiƴam fiilayee on. Bismillah, Ustaz. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Haray ko atti kon e haray lan jarna ceernooɓe invitaaɓe ɓen fow, hilan jarna kadi Union duɗe Europe. Haray min kadi mi weltorii moƴƴa batte ndu noddaandu e ɓe batte nde jonnde men teddunde ɗoo, yo Allah subhanahu wa taala mooɓindiro e ni ka aljanna. Haray ko non woniri sariya on, hiɗen anndi ƴiiƴe yaltayɗe e sonnaajo, ko nooneeji tati e ƴiiƴe yaltata e sonnaajo. Hiɗen mari ƴiiƴan goo wi'eteeɗan honɗun, ƴiiƴan makko ko hiyata farilla makko kan, farilla makko on. Ɗan ɗon ƴiiƴan, ceernooɓe no sifii ko honno ɗan wa'iri. Ko ndiyan yaltayɗan, maa ɗun ƴiiƴan yaltayɗan, wonaa nawnaare woni sabu majjan, tekkuɗan, ɓalejan, luuɓuɗan. Haray non ko honto ɗan iwata? Kaka rahim, kaka teege sonnaajo on. Ɗan yaltataa kadi soondo woo soondo, ko e nder dumunde anndaaɗo, nde tawde sonnaajo bee hino mari balɗe mun ɗen. Haray non kadi ɗan yaltirtaa sabu on tigi no jibini. Haray ko ɗan ɗon innetee alhaydu, ƴiiƴan ɗuma fiilayeeru. Ɗan ɗoo ƴiiƴan non hino mari ñaawoore yowondirde e muuɗum, enen en hewtoyay fii muuɗum. Ƴiiƴan ɗimman ɗan no innee ƴiiƴan annifaasu ɓesayɗan. Ɗan ɓesayɗan ɗon ko ƴiiƴan honɗan? Ko ƴiiƴan yaltayɗan e sonnaajo tawata sabu muuɗum ko fii jibingol. Immaa ɗan yalta ado yo jibinde seeɗa nii, maa ɗan yalta ɓaawo mo jibinde. Si ɗan ɗon non yalti e makko, haray himo haani, si tawi woni ɗan taƴaali e makko, haray himo haani tertagol howrugol ngol e juulugol ngol e nder balɗe 40. Si tawi non woni o heɓii ɗan tun o laaɓi, haray tuma o laaɓi o himo waawi fuɗɗitaade. Hiɗen mari non ƴiiƴan tataɓan wi'eteeɗan ƴiiƴan yaltayɗan sabu nawnaare. Ɗan ɗon ko huunde wootere ɗa waɗɗinta, ko wondema haray sonnaajo on hino haani salliganagol waqutu bee. No hiɗaa yo looto kadi, si tawi woni mo mari feere. So alaa feere, himo waawi juuludugol e ɗan ɗoo, kono haray ɗan ɗoo ko ƴiiƴan nawnaare. Jooni non haray enen en inni wondema fiilordu ndun kañun, ƴiiƴan ɗan ko ɓalejan, yaltayɗan e sonnaajo, tawata kadi haray ko e dumunne happaaɗo, tawata kadi haray hinaa jibingol ngol woni sabu. So hi'ii non ɗan ɗoo, haray hannde kadi o duwaaka juulude, o duwaaka hoorude, o duwaaka meemude Alqur'aana on, o duwaaka naatu ka juulirde, o duwaaka renndeede, o duwaaka seedideede, seedigal tawawol ngol ko aako sunna. Jooni non goɗɗo no waawi lanndaade, ene ko honɗun sertini ƴiiƴan fiilordu e ƴiiƴan ɓesayɗan ka ñaawoore? Ko inneten kala ko ƴiiƴan fiilorɗan haɗi, anndee kadi ƴiiƴan ɓesayɗan kañun kadi haray no haɗi nden ɗon huunde. Bi maana, haray ƴiiƴan fii lorɗan, si innaama naa yaa juulu, naa yaa hooru, naa yaa meemu Alqur'aana, ƴiiƴan ɓesayɗan ɗan kadi ko ɲaawoore wootere jogii. Haa ko woni ko mas'alaaji tati woni ƴiiƴan ɓesayɗan ɗan e ƴiiƴan fii lorɗan ɗan, maa lewru ko sonnaajo hiyata kon sertiri. Go'o go'o kon to ɗi serti, ka happaneede dumunne. Hiɗen anndi si ko sonnaajo jibinɗo, si tawii woni ƴiiƴan ɗan no yalta tun e sonnaajo on, haray himo duwaa habbaade balɗe 40. Innuɗen non wonndema si ko ƴiiƴan fiilordu, yaataa haa balɗe 40, ɗon ko balɗe 15 ko juuti woo juuti, ɗon ƴiiƴan ɓesayɗan ɗan e ƴiiƴan fiilorɗan ɗan, ɗon seedi ɲaawoore. Haray kadi hino jeyaa e mas'ala ka tawata ƴiiƴan ɓesayɗan ɗan e lewru sonnaajo no serti fii ka kellefuyee. Hiɗen anndi ko ƴiiƴan inne wonndema ko ƴiiƴan ko sonnaajo on hiyata kon lewru mun ndun, ko ɗan ɗon on tigi ɲaawirtee hellifaama. Ƴiiƴan non ɓesayɗan ɗan, ɗan ɗon innetaake ɗe hinaa ɗan maande wonande sonnaajo on hellifaama. Ɗon kañun kadi, haray ƴiiƴan ɓesayɗan ɗan kañun ma e fii ƴiiƴan yaltayɗan fii ko on tigi jibini kon, ɗon kañun kadi hino seedi. Mas'ala tataɓo on, haray ko fii hiɗen anndi fewndo horɓe woodunoo, hari sa yehi a soodii ko wi'etee korɗo maa hiɗa mari korɗo, fii yaa hiidu e makko e mbalndi ko bee habboɗaa o fiiloo nde wootere. Jooni non on fiilayee ɗon, ƴiiƴan ɓesayɗan ɗan waawataa lontaade ɗun ɗoo, sinaa ɗun ɲaawoore ƴiiƴan ko sonnaajo yi'ata lewru mun ndun farilla mun on, e ƴiiƴan ɓesayɗan ɗan, sinaa e ɗii mas'alaaji ɗoo tati, haray fow ko gootun. Haray non kadi ko mi faalaa anndintinde, haray ko wonndema ƴiiƴan fiilorɗan ɗan, ɗan haɗay juulugol. Kono non haray mas'alaaji ɗiɗi hino woodi, ɗin ɗon sonnaaɓe ɓen no duwaa haanude faamude ɗin ɗon. Si sonnaajo wonii haa waqutu naati, o jooɗike, o wedditike haa lewru makko ndun hewtitike mo ɗon, hande kadi o yoɓay on waqutu naatuɗo ɗon. Haray en anndi ɗoo, haray sonnaajo on hay si mo fiilii, o yoɓoyay on waqutu ɲande mo laaɓi. Maa ɗun o sonnaajo yaha wangagol ka suudu Kaaba, e nder ko o wangotoo kon, o fiiloo ton, hande kadi si o laaɓoyii, o aray o yoɓa nden julde ɗon. Haray ko e ɗii mas'alaaji ɗoo ɗiɗi pet sonnaajo fiiliiɗo woni ko yoɓata innen ɗuma julde. Haray hino woodi yewtereeji buy ɗi mi haani yewtude ko jokki ɗii mas'alaaji ɗoo, kono haray ko anndingol en tun ƴiiƴan yaltayɗan e sonnaajo ko noone tati jogii, ko farilla makko on, e si mo jibini e ƴiiƴan bonɗan ɗan. Ƴiiƴan bonɗan ɗan non haray ko, haray haɗataa mo hay e fus, si wonaa waqutu bee no hiɗa a koye mo salligan. Jooni haray, ɗuma mi jonni taw micro on. On jarama, Oustaz. Mi weltike moƴƴa non haray, miɗo yiltano fahin Oustaz Alpha Oumar, wonɗo Barcelone. Naam, Oustaz Alpha Oumar, haa jooni hiɗen yewtude fii duwaaɓe hoorude, e ɓe duwaaka hoorude. Naane on yewti en piiji seeɗaaji, sartiiji neɗɗo julɗo on, o duwaaɗo on hoorude. Yalli haray no lutti ko ɓeydanto en hoore ɗin sartiiji ɗon, ka en feƴƴanay kadi homɓe ɓe duwaaka hoorude? Fewndo on saa'i ɗon. Haray, naam, Ustaad Marela, haray on jaaraama. En ɓeyditay ko duwaaɓe hoorude ɓen. Ɗon anndi wi'uɗen nde Allah subhanahu wa ta'ala farli diina kan, o farlaali ka fii sattinangol hay e gooto, ko yurmeende wonande en. Jooni non, haray wi'uɗen korka ko farli ko julɗo, mo wonaa julɗo korka farlaaki mo. Ko mbo wi'etee julɗo e oo ɗoo zaman, ko gomɗinɗo nelal Nelaaɗo ngal, o yankinanii ngal, o jaɓi ngal, ɓaawo ɗum ɗon hino mofti haray gomɗingol nele Nulaaɓe ɓen fow. Jooni keefeero julde, korka fawaaki mo, wonaa hay huunde e dewe hedditiiɗe ɗen hino, himo lanndaa non yo waɗu, kono fawaaki mo. Wano Allah wi'iri non, "Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin." E jooni haray ɗimmun ɗun ko mo annduɗaa hino mari hakkil. Mo maraa hakkil haray korka fawaaki mo, yaltinanii en ɗon paykoy koy, e ɓe annduɗaa nawyii haa wontii paykoy, maa yo Allah dandu en mo hakkille mun sotti. Ɓee ɗoo kadi hoorugol fawaaki ɓe. Haa ɲande Allah itti ɓe ɗun paykun kun, kun hellifoya mawɗo on e ɗuma feetuɗo on, hakkille makko ɗen arti. Si maa ɗun haray korka fawaaki ɓe. Jooni, tataɓun ɗun ko hellifeede. Korka hino waɗɗii hellifaaɗo. Jooni non, hellifeede no mari kadi ko anndirtee. Ustaad en ɗaa ɓe signali en goɗɗum e muuɗum. Haray ko go'o taw, ko yo neɗɗo on, ko gorko, ko jiwo, yo heɓu duuɓi 15. Si tawii oo ɗoo jiwo men maa kun ɗoo paykun men heɓii duuɓi 15, haray hoorugol fawike mo. Ɗimmun ɗun ko yo leeɓi lamordi fuɗan mo, leeɓi ley wuddu. Si ɗun ɗon kadi fuɗanii mo, haray korka waɗɗike mo. Si tawii tataɓun ɗun, o heɓa kadi, yani o yi'a maniyu, maniyu jippoo e makko. Si tawii suka men o maa jiwo men o maniyu jippike e maɓɓe, haray korka waɗɗike ɓe. Foti non ɗun ɗon ko himo ɗaanii maa himo fini, haray korka waɗɗike ɓe, maadaama ko tuuyo yaltini maniyu on. Nayaɓun ɗun ko Alla hertiniri banndiraaɓe ɓen, ko Ustaad Mamadu Alfa yewti en kon, wonndema ko ƴiiƴan fiilordu. Si tawii oo ɗoo jiwo men o fiilike, haray korka waɗɗike mo. Jooni non haray ɓee ɗoo woni ɓe korka waɗɗii, ɓee ɗoo ɓe wonaa ɓee ɗoo ɓen haray korka waɗɗaaki, waɗɗaaki payku, waɗɗaaki keefeero, waɗɗaaki mo annduɗaa hakkille mun no sotti. Ɗun ɗon woni ko yowondiri fii ɓe korka waɗɗii ɓen. Naam. On jaaraama, Ustaaz. Mi faalaa on dara ɗoo, mi artanoyay on kadi jooni. Mi yahana Ustaaz Abdul Mu'min Jallo, hari kamɓe kadi ɓe yewtude en ko honɗi bonnata korka. Onon on maakii ɗoo jooni, si tawii sonnaajo on fiilike, haray e ittande ma nden ɲande holli o hellifaama, haray korka no waɗɗii mo. Ustaaz Muhammad Alfa yewti en ko honɗun woni fiilagol. Yahanen Ustaaz Abdul Mu'min, yalli hara fiilayee no bonna korka kan, si tawii on tii haray mo hoorunoo haa ka fanaa, ka alansaraa, ka futtoo, o yi'a ɗuma on? Naam, si tawii no lutti e bonnooji korka ɗin. Bismillah, Ustaaz Abdul Mu'min. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum salam. On townay seeɗa, Ustaaz, townon seeɗa. Naam. Haray naam, ka senngo bonnayɗi korka ɗon, haray wano wi'irɗen non, hadiis selluɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wi'i on ɲaamuɗo walla yari, hara o falju, haray korka makko bonaali, haray ko Maalikiya tun, kamɓe ɓe wi'i on tigi kontinay korka kan, yoɓoya kadi. Kono haray ɗun ɗon on daliilu maɓɓe on, haray ko woni daliilu waadih on, ko selli kon, haray on tigi yoɓataa. Amma ka senngo sonnaajo fiiliiɗo, taw si haray hino bonna mo korka kan? Na'am, hino bonna mo korka kan, sabu karamokoojo Ibnu Qudaama, Ibnu Qudaama, oo ɗoo ko karamokoojo fiqhu al-Malikiyya, o wi'i, "أجمع أهل العلم على أن الحائض والنفساء لا يحل لهما الصوم، وأنهما يفطران رمضان ويقضيان، وأنهما إذا صامتا لم يجزئهما الصوم." Haray oo karamokoojo ɗoo ko jeyaaɗo e karamokooɓe toowɓe, o wi'i ahlul ilmi fow ɓe mooɓondiri wonde sonnaajo fiiliiɗo, kañum ma e sonnaajo wonduɗo e ƴiiƴam ɓesungo, haray dagantaako ɓe hoorugol. Si tawii le kadi ɓe hoori, haray korka maɓɓe kan ka sellataa, ka sellataa. Haray ɓee ɗoo ko waɗɗiiɓe, haray ko yoɓugol, haray ko yoɓugol. Sabu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe maakuno e hadiis Abi Sa'iidin al-Khudri radiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: "أليس إحداكن إذا حاضت لم تصل ولم تصم؟" Nde Nelaaɗo maakuno, onon sonnaaɓe ɓen, ko on ɗuytiiɓe hakkil, ko on ɗuytiiɓe diina. Ɓe lanndii ko honno men ɗuytori hakkil, Nelaaɗo maaki, ka gorko gooto seeditotoo, il faut wona sonnaaɓe ɗiɗo. Ɓe inni ko honno men ɗuytori diina, Nelaaɗo maaki, kere si tawii on yi'aali onon, si tawii gooto e mon fiilike, o juulataa, o hoorataa. Donc en anndii fiiliiɗo hoorataa. Haray ɗum ɗon on ko daliilu selluɗo. Haray ka raɓɓinɗingol bonnayɗi korka ɗin, haray ko ɗi jeeɗiɗi woni ko karamokooɓe ɓen fottani e mum. Hay si tawii no ton caloy goo, ko karamokooɓe goo yaarata, kono haray ko selli kon ko toɓɓe jeeɗiɗi. Ko honɗum wonta? On jaaraama, mi sikki en kontino ɗi ka. Eyo, naam, haray ko fii waɗugol ɗi tartiibu, hara wonaa detaayugol ɗi hannde kadi. No, gasi ɗo jooni, en aranoyay ɗuma on. Gasi jooni mahi, ko raɓɓiɗi pot fii tartiibu on. Bismillah. Naam. Kanji jeeɗiɗi haray ko wano anndirɗon non, المفطرات سبعة: الأكل أو الشرب عمدا، الجماع عمدا، القيء عمدا، الاستمناء Al azmu alal fitri, al haydu wan nifasu, ar riddatu. Haray ko ɗii piiji jeeɗiɗi ɗoo woni ko karamokooɓe ɓen fottani. On jaaraama, Ustaz. Jooni, men artanoyay on jooni fii ko yowondiri e ka sunnaaji fii taƴugol ngol korka kan. Haray si tawi goɗɗo hoori haa futuro on heewi, haray himo mari toujours ko duwa taƴirde e ko no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maakiri non, e ka ñentingol sunna maɓɓe. Haray hiɗen waawi arande Ustaz Mouhammad Alpha Ba Liège. Naam, Ustaz Mouhammad Alpha, jooni haray miɗo ɓuri tanƴinaade e o programme sonnaaɓe ɓen ɗo, ko programme sattuɗo, sattanɗo sonnaaɓe ɓen fii ko yowondiri e fii gérugol suumayee maɓɓe on, e gérugol kañum e hayd maɓɓe e nifaas maɓɓe. Jooni non, si tawi woni gerdi non, on ti waawi yi'ude fiilayee makko ngan ñalorma suumayee, ma o yi'i jemma, ma o yi'i ka salli noddinta ɗon futuro. Yalla hiɗon mari ko raɓɓiɗi ɗon pet ko yettoton men ɗo, yo on addano e men nasaahiji e ko yettoɗon sonnaaɓe ɓen ko yowondiri e fii hayde nifaas e suumayee. Haray ɓaawo mi hiltaade kadi ɗon, haray Ibnul Arabi, hiɓe maaki wondema hadiisaaji 100 tabitii ka defte meɗen fii tabintingol ñaawooje, ko wi'etee kon innen wondema fiilayeeru kañum e ƴiiƴan ɓe seyɗan. Imaamu Ahmad kañum kadi ɓe maaki wondema ɓe janngi duuɓi 9 fii yo ɓe waawu huɓindagol ɗe dame ɗe wonɗen e yewtuɗo ɗo fii muɗum, fii ƴiiƴan ɓe seyɗan e ƴiiƴan ko wi'eten fiilordu. Haray ɗo ko waawuɗen ɓeyditande sonnaaɓe men hi'ayɓe fiilordu ɓen, haray wota ɓe faamu wondema ɓay tun woni ɓe hi'i lewru maɓɓe ndun, maa ɓe jibini, haray hannde kadi suumayee on naa lewru teddinteendu. Lewru ndun ko ndu teddinteendu. Haray kadi naa yo ɓe suno, si tawii wonii nganto ngo ɓe heɓi ngon ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa waɗi nganto ngon e maɓɓe. Haray ko ɓe jaɓu ɓe weltoroo, ɗun ɗon non firtaa wondema haray haɗano ɗin innen wondema tontaama. Haray ɗon ko toriɗen ɓe, ko wondema hiɓe waawi ñaamude. Hiɓe waawi ñaamude si ɓe fiilii, haray kadi hiɓe waawi jokkude dewe maɓɓe ɗen. Hiɓe waawi janngude Alqur'aana, hiɓe waawi hebbingol, jantagol innde Allahu subhaanahu wa ta'aalaa, hiɓe haani waɗude piiji buy ko tawata hara ɗun ɗon hara sariya on haɗaa. Ko woni tun hoorugol ngol, haray non hiɗen anndi woɓɓe innay wondema en nanay, woɓɓe no inna, si tawi wonii sonnaajo fiilike e ñalorma suumayee, haray ko yo, haray korka makko kan boni, ko yo jogito ɗon kañum kadi haa kiikiiɗe. Haray hiɗen anndi ɗum yewtereeji buy no e muɗum, kono haray ko inneten si tawi tun woni sonnaajo on o fiilike maa o jibinii, himo waawi ñaamude, hannde kadi o haanaa jogitagol korka kan, sabu haray fiiliiɗo maa hi'uɗo ƴiiƴan ɓesayɗan o haanaa hoorude. Jooni non e hoore ko sariya on newni kon, ɓay o hi'ii lewru makko ndu himo waawi ñaamude, kono haray ko yo teddin kadi hooruɓe ɓen. Ko ɗum woni teddingol hooruɓe ɓen. Si wonii bee o ñaama, ko yo taw kadi hara ko suuɗo o ñaama, naa yo ar o ñaama yeeso ko wi'eten kon innen hooruɓe ɓen, sabu ka teddingol lewru ndun, haray ko inneten sonnaaɓe ɓen, haray hinaa yo ɓe suno ko ɓe hoori daale e jamaa on kon, haray ko jamaa on heɓi woo, si ɓe yoɓitoyii kon ko ɓe hoori ɗon, haray ko baraaji gooti ɓe jogii, sabu haray nganto ngon wonaa kamɓe faggitii ngo, ko Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa waɗi ɗun ɗon e maɓɓe. Kono enen en aroyay ka yewtere inne wondema tataɓere, haray hilan waɗani programme fii sonnaajo fiiliiɗo maa jibinɗo tawata alaa e hoorude, haray ko honɗun o haani jaɓɓoraade nduu ɗoo lewru, maa si heɓii mo e nder lewru ndun, ko honɗun o haani waɗude? Kono haray mi artii ɗun ɗon ka tataɓun. Mi artanoya en ɗun e nder minute gooto pet, haray ma ɗun programme on juuta e moƴƴa. Naam, haray mi sakkitora ɗoo jonnugol Oustaz Alpha Oumar, kamɓe kadi mi jonna ɓe ɗoo ɗen ko yaata minute gooto, fii yo ɓe homba en, fii hanen Oustaz Abdoul Moumin Diallo. Naam, Oustaz Alpha Oumar, haray on yewtii en ɗoo mawdu moolanaaɗo ko homɓe waɗɗii korka e ko homɓe duwaa ka hoorde. Yalli haray no ɗon mari toɓɓere tataɓere nde waynondirten e hoore mun ɗoo, ɗoo mi feƴƴan Oustaz ɓe luttuɓe. Naam, Oustaz Marela, haray toɓɓere tataɓere nden ko condition nayaɓo on, ko yo taw hara hino jeyaa e ɓe korka waɗɗii, hara on tigi no hattani. Jooni non ɓe hattanaa korka waɗɗaaki ɓe. Wano homɓe non woni hattanaa? Wano mawɗo, wano nawnuɗo. Jooni non mawɗo, si o yahii haa tawi o waawataa, haray korka waɗɗaaki mo, ko waɗɗii mo ko waɗugol ko lontotoo korka kon. Immun nawnuɗo on ko imma haray mo nawni nawnaare tanƴinaande ndikkugol maa nawnaare nde tanƴinaaka. Nawnaare nde tanƴinaaka ndikkugol nden, haray on ɗon korka waɗɗaaki mo. Tanƴinaande nden, haray on ɗon ko yo ñaamo on ɗon saa'i o yoɓoya hedditiiɗum ɗum. Jooni, haray ɗum ɗoo wonnoo condition nayaɓo on mo annduɗaa ɓe korka waɗɗii. Paykoy koy waɗɗaaki ɓe, kono haray hiɓe toraa mawɓe ɓen yo ɓe ekkintin paykoy koy, hara saanga waɗɗoyii ɓe, ɓe haray ɓe wowtiino sattantaa ɓe ɗum ɗon. Jooni, ɓawto ɗum ɗon, haray min miɗo toroo gooto kala e meɗen, yo en ɓurtu ɓattagol cernooɓe ɓen, mo kala ka woni, o annda ko honno o waɗirta diina makko kan, o laɓɓinana Alla, o jokka laawol Nelaaɗo ngol. Sabu kaa ɗoo, ɗee ɗoo golle, ko golle ɗe annduɗaa ko mahiiɗe e hoore goongugol. Goongangol Alla, goongana Nelaaɗo, tabita e hoore ɗum ɗon. Jooni haray ko en ɓurtu hulde Alla, waɗen dewe ɗen ka wonɗen fow e ɓe wonduɗen fow, moƴƴoɗen, humondiren e Alla no moƴƴiri, humondiren e tagoore nden no moƴƴiri, humondiren e wonkiiji men ɗin kadi no moƴƴiri, suɓanoɗen hoore men ko ɓuri moƴƴude kon. Haray ɗum ɗoo hino jeyaa e ko mi wasiyotoo hoore an e gooto kala e meɗen. Mi toro kadi yo Alla o waɗan en barke e raaji, ɗum waɗana en barke e sabol suumaye, o tawna en suumaye, o newinana en hoorugol, o ittana en ko fewndii fewndo ɗoo, o yaafoo faatiiɓe ɓen, o duuminana en cellal, e o waɗa barke e meɗen e zuriyaaji men ɗin, o itta tooñe e hoore men denndaangal ka wonɗen. Haray miɗo weltanii kala e wonɓe e ndaarde, wonɓe e heɗaade, julɓe ɓen fow, hiɗen toranii ɓe Alla moƴƴere e denndaangal meɗen. Amin ya Rabbi. Naam, Ustaz Abdul Mu'min, haray on yewti en nanen ko honɗi woni bonnooji ɗin korka, on yewtani en ɗi, on naatani e détail, haray no labba moƴƴa. Jooni aren, woni jooni mi hoori haa futuro on noddinaama. Haray ko honɗum wasiiɗon lan min yo mi taƴir korka an kan hara ko dow ñentingol Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e nder minute gooto? Haray naam ya Cheikh, barakallahu fiikum. Haray ko adii kon fow tawo, ko ɓuri wonde nafa ko goɗɗo huntorta, ko yo a waɗu du'aa'u. Ko yo waɗu du'aa'u. Ko ɗum si ƴettaama e Abdullahi bun Umar radiyallahu anhu, o wi'i wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si ɓe taƴiino, haray ko en watta yila ɗoo kadi, buy no sikka du'aa on ko yo duwe ko adii on tii taƴude. Haray so a heɗike maanaa du'aa on, a taway ɗum ɗoo wonde ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam taƴude, ɓe wi'ayno du'aa on. Kañum Abdullahi bun Umar radiyallahu anhu wi'i, Nelaaɗo wi'ayno, "ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله." Ka o wi'no ɗoo, "ذهب الظمأ وابتلت العروق," en faami ko ɓaawo nde o hunti. Amma o du'aawu wonde, "اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت," oo ɗoo ko mawquufun ala Abdullahi bun Umar, haray ko kanko wi'aynoo mo, wonaa marfuun ila Rasuuli sallallahu alayhi wa sallam. Ko hikkitii ɗon kadi, haray ko on tigi huntorta ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huntoraynoo, wano Anas ibn Malik radiyallahu anhu, gollanɗo Nelaaɗo duuɓi 9, o wi'i, "كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي. فإن لم يكن فعلى تمرات، فإن لم يكن حثى حثوات من ماء." الحديث صحيح، أخرجه أبو داود والترمذي وأحمد، وقال الألباني صحيح. Anas ibn Malik o wi'i, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe huntorayno e dow furuwi ko hecciɗi, rutabatin. Haray kala no newani on tigi, si ko banaana, kala ko newi. Haray hiɗen anndi ko ɗum ɗoo ɓuri moƴƴande ɓanndu ndun, sabu ko ɗum addi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huntorde ɗum ɗon. Ɓe maaki si ɗum ɗon heɓanooki, haray ko tamarooje ɓe ƴettata. Ala tamuraatin ɗo, haray ko gila tati, ɓay tun woni jam'u, haray ko gila tati si tawii on tigi heɓi. Si tawii o heɓaali kadi, Nelaaɗo maaki, walla Anasi wi'i, Nelaaɗo ñeɗayno ñeɗanɗe ndiyan, ɓe huntora ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗoo woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huntorayno. Barakallahu fiikum. Haray eɗen tori subhanahu wa ta'ala yo o tawnu en lewru ndun, o ɓantana en bala'u ko fewndii kon. Aywa. Amin. On janngani en hadis mo Nulaaɗo janngayno, "ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر." Ɗun haray ko honɗun ɗun firti e Pular? Aywa, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, si ɓe yari, ɓe wi'ayno, "ذهب الظمأ," wonde ɗonka kan yehi. Naam. "وابتلت العروق," ɓen ɗaɗi ɗin fof hecciɗi, maanaa ɓaawo ni ɓe yari ndiyan, ɗaɗi ɗin fof hecciɗi. "وثبت الأجر," njoddi ndin tabitii ka Allah, insha Allahu, si Allahu o muuyi. On jaaraama, Oustaz. Mi weltike moƴƴa non. Haray miɗo arande Oustaz Mouhammad Alpha Ba yeeso, haray ko fahin ko jooni. En anndi neeniraaɓe men ɓen, sonnaaɓe men, banndiraaɓe men, si ɓe yi'ii ella maɓɓe on e ñalawma suumayee, haray ko ɓe taƴu. Si ɓe yi'ii ƴiiƴam ɓesngu, haray ko ɓe taƴu. Ƴiiƴam bonɗan ɗan ko ɓe jogito, haray waktu kala ɓe salligoo ɓe juula nden ɗon julde, e nden ɗon, ngal ɗon ñallal yoɓoytaake no ɓe maakiri non. Jooni haray Oustaz, yalla hiɗon mari wasiyee ko yeetotoɗon ɓen neeniraaɓe men heɓay ɓe fiilayee maa heɓay ɓe ɓesngo e suumayee on? Ko honɗun wasiyiɗon ɓe fii yo ɓe continue kadi e fii dewal maɓɓe? Naam, bismillah, ko raɓɓiɗi. Bismillahi rahmani rahim. Haray ko non woniri, min haray lan wasiyo neeniraaɓe men ɓe tawata ɓen hara sariya on no inni wota ɓe hooru, hebbingol jantagol innde Allah ñalorma suumayee, janngugol Alqur'aana on, e janngugol mo non enen inni hinaa yo ɓe meemu mo, jannga mo, ɗuɗɗina waɗugol subhanallah, ɗuɗɗina waɗugol la ilaha illallah, tentinii non si tawii wonii hara ɓe defude maa ko nanndi e muuɗum, ɓe hebbina jantagol innde Allah. Si ɓe waawii kadi defangol ɓeynguure nden, haray ɗun ɗon kadi hiɗen torii ɓe. Si ɓe waawii kadi findingol ɓeynguure hooraynde nden, hara on tigi ndaaraali tun ɓay kañun hoorataa, tertoo hoorayɓe ɓen, waawugol findingol ɓe fii no ɓe immoroo ɓe sugulara. Haray kañun kadi, si ɓe nanii kadi no noddinee, hiɓe waawi jaabaade noddinoowo on. Si ɓe waawii kadi neldude kawtalɓe ɓen, julɓe ɓen, haray ɗun ɗon kañun kadi, si tawi woni hiɓe waawi ɗun ɗon kadi no wallitoo. Haray kadi hiɗen torii ɓe ka huntagol kadi, si no hunteede, si tawi ka suudu wonaa hunteede, tentinii no fewndorɗen non fewndo ɗoo nii, hiɓe waawi huntodaade e ɓeynguure nden fii ɓeydugol welo-welo ngol hakkunde maɓɓe e ɗuma ɓeynguure nden. Haray hiɗen torii kadi sonnaaɓe men ɓe tawata ɓen hino mari ellaaji, wota ɓe feƴƴin waqutuuji maɓɓe ɗin fow ɓay ɓe hoora e ndaarugol, e innen wondema seriiji, tentinii non enen wonuɓe leyɗe Portugal ɓen, on tigi lutta ka téléphone mum maa ka télévision, haray sariya on koyni ko wata ɓe hooru, kono dewe ɗen hiɓe waawi waɗugol. Dewe goo ɓe haanaa ɗe waɗude, dewe goo hiɓe haani ɗe waɗude, ko ɗen jantiɗen ɗoo. Haray ko ɗun ɗoo mi marnoo ko mi wasiyoo ɓe, ko ɓe wallito ɓeynguure nden no hoorira, e no huntoroo, e no sugolora, e fii wallitooɓe kadi honno ɓe immortoo bimbi. Ko non woniri kadi ɓe ɗuɗɗina jantagol innde Allah kañun e janngugol Alqur'aana, inchallah. Haray yo Allah mooɓindiro en nii kadi ka aljanna, menen kadi haray min weltike moƴƴa, min weltorii kadi jonnde nden. Amiin ya Rabbi, on jaaraama. Haray musiɓɓe julɓe jentotooɓe e plateforme men Facebook men, ko innetee Union Duɗe Europe, haray ko wonnoo ka kikiiɗe ɗoo, ko ɓe ustaasɓe men tedduɓe. Fuɗɗoren Ustaas Abdul Mu'min Diallo, haray ɗen ko Paris ɗoo woni ko tooli. Aranen Ustaas Mouhammad Alpha Ba, haray ko Belgique woni ko ɓe tooli, ɗun ko Liège. Aranen Ustaas Alpha Oumar Ba, haray ko Barcelone woni ko ɓe, kamɓe kadi ko ɓe tooli. Haray ko wonannoo en ka technique ko Ahmadou Wumban Diallo, haray ko Paris ɗoo kamɓe kadi ko ɓe jooɗi, haray ka micro ko min Alpha Marella. Haray men salminii on, haray on heɗoto men kadi e saa'iiji aray ɗin. Jokkondiren haa suumayee on maaya, inchallahu. Haray ñande heɗuɗon men woo on waawa heɓude kesun ko yowondiri e lewru mon suumayee. Haray ɗun fow ko fii no korka men sellira e no diina men sellira. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo mooɓindir en nii ka aljannaaji makko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu cippini Qur'aanu deftere e on jemma lewru kodduruyee, hinde fewna e laawol kisiyee. Allahu cippini Qur'aanu deftere e on jemma lewru kodduruyee, hinde fewna e laawol kisiyee. Joomi an ko yaajuɗo yurmeende, hawrindin men e suumayee. Joomi an ko yaajuɗo yurmeende, hawrindin men e suumayee, suumayee, suumayee barkinaandu, suumayee, suumayee, suumayee barkinaandu.